ya, sebuah gestur gemulai itu. Pertanda gay. Kemarin malah minta aku ngerodok kamu bukannya main cepat. Jangan suka ngelupain aku gitu, Ja. Anjing, aku sakit hati loh. Itu siapa aja? Luk Ajar siapa aja? Aku bertanya sekarang mah. Luk Azhar siapa coba? Sebelum bahas Luk, tadi siapa coba yang tadi? Di 100.000 Siapa? tadi. Kamu Nggak tahu. Kamu jelasinnya tadi video dulu. Kalau kamu jelasin video itu aku jelasin Luk Ajar. Kamu dulu. Aku jelasin Luk Ajar Aku nanti. udah jelasin waktu itu kamu lupa ya. Ini rujit des anjing gitu.